King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pusu ku at makasadya kung ipagkumpisal, maglarin ku at e ku no gawan pampasibayu king saup ning mal mung grasya, ya nasa. Panalangin. Ganakan mu sa, o malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa maramdam king ating katau mu mang karing e pabilang a migsantung king kekang pakalulu. Minyawad king kekang saup at migdulap king kekang pamamilatan a sikwil mu mu sang e lingapan. Mikadiwa uli niting kapanualan keka. O Birhen ding Birhenes, kekeng Indu, ika ing dirupan king kekang arapan, ani ke sasingsing, ikeng makasalanan. O Indu nang Jesus, e mu sa sasakwil dening kekeng kayadwanan, nune uli ning kekang pakalulu, pakiramdaman mu ke sa't pakibatan. Panalangin king mumunang aldo. O kalugud-lugud ming Indung Birhen Maria, ning Medalya Milagrosa, palsintan da kang laus at laus king pusu mi. Sasalpantayanan mi ing masikanan mung pamanampun kaniting mapagmala mung medalya. Daptan mi sa ing mibilang kami karing apabilang mung talasuyu. E mi ikwang kekami ing kekang medalya at apanabang mi karing aliwa ing grasyang bubunga na ya nasa. O Indu ning kayumu-yumuan a lugud kalinis-linisan Birhen Maria, uli ning kekang medalya milagrosa, dening kekeng pusu king sinta na ning Dios, dekayanan mu la. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. O matatag dang santungan ding makasalanan, mayupayang Birhen Maria, uli ning kekang medalya milagrosa, e mabilang-bilang a grasya, karing keka pepayampun ing pepanabang mu karela. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O pasbul ning banua, kawagas-wagasan a Birhen Maria, uli ning kekang medalya milagrosa, pinanla ngeni king pamamilatan mu ding mikalmang minuli king alang anggang ligaya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Maria, pengagling alang ditman king kasalanan, ipanalangin mu ke ikeng kekang magsakdal. Manalangin tamu. Ginu ming Jesucristo, birian mu ing parangalan mu ing kekang Indu, ing kalinis-linisan a Birhen Maria, pauli ra ding mabilang-bilang a milagru. Daptan mu sa king uli ning alang anggang kupas ning pamagsakdal kaya, apakirasan mi ing kanuanan a alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king sarili tang panalangin para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Teresita Estrella, Between family, Sikat and Almario family, Seng Ocampo, Hannah Claire Samonte, Faustino Roque family, Sikat Almario family, Rico David, Romualdo Regala, Abelina Santiago, Valentina Maria Teresa and Gilbert Kiambao, Dulay Gosum family, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Nelly Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churukobo, Patricia Icoma, Joan Pusuku, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa Marvin and Cherry Dakutanan, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier David, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Santiago Tantenco, Victor and Bensi David, Santiago family, Pangan family, Honorata Michael Sason, Niño Michelle, Eliam Esguerra, Al and Liesel Bitug, Moy and Ivy Fatima Bitug, Herrick and Joy Carlos, Ahans Joskim and Faith Joseph Carlos, Alana Faith, Amelia Hope Bitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua Pam and Fam Colin Parbo, Rodolfo and Rosario de la Cruz, Remy Al Otto Bubik, Morten and Christina Alborsen, Harvey and Jean Kisa de la Cruz, Raul and Lucy Castro, Pedring and Jose Serrano, Willie and Baby Layug, Valencia family, Gosum and Bitug family, Children of Mary, Pineda Kapati family, Aida Kiambao, Mrs. Juanita Jose Isaias Between, Lino and Eileen Joyce Ponyo, Hasmin Dampil, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Liesel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar. Para king makapasubaling kayadwanan di Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin, Niña Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Maria Hazel Valentino, Joseph and Emilio D. Giacomo, Mike and Melody Yang, Brian Datu, Erickson Ramos, Eliser Ramos, Eloisa Alvarez, Ocampo family, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louie and Martin David, Red and Janice Tayag, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Orlando Kulala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexton David, Tony and Marilu Rason, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Estela Marie Ocampo, Marilu Serrano, JR and Jason Chua, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Evangeline Valencia, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jambo Parico, Parico family, Lucina Tarok, Ruth Ann and Leocris Manluta, Ricarita Regala, Cathy and Jesse, Jay, Cham, MJ, Junjun Manluco family. Pamilya nang Apung Ading, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rosel Domingo, Dennis Kayanan, Ronel and Leynar Bitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine Itnan Minabes, Beth and Ebet, Mercy and Ian Lasco, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Lai Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel, Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Nora Red Louis Sherwin Maril Manlulu, Dionisio Rodolfo Cuenco, Celedonia and Vice Borlongan, Rebecca Joy and Rio Garcia, Nelson and Arlene David. Para king malagwang kapaldanan, Apung Ustaguan Lao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedicta Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Esralita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Teresita Culala, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Jordana Misetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor David, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Bitug, Amado Ramos, Ricky Lusung, Nicaela Teres Castro, Richie Rivera, Jacinta Santiago, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Marlene Ocampo, Juanito Mañalac, Almira Beron Navarro, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Analisa Bitug, Ising Romero, Crisanto, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Francis and Minerva Jomar Kiambao, Delfin Nonoy Evangelista, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Reina Angelet Halili, Teresita Culala, Epifania Liangco, Melchor John John, Reynaldo David, Eduardo Lopez, Alejandro Lopez, Casimira Ocampo, Maribel San Juan. Para king kapayapan ding kaladua, Hermogenes Concepcion, Doctor Ignacio Milagros, Nathaniel Lorenzo Toti, Ruben, Perseveranda, Ronel, Micaela, Pedro, Petrosinia, Elias, Dolores Teodoro, Adoracion, Henriqueta, Greg Batak, Marina, Ricardo, Chopilo, Diosdado, Elizabeth, Josefa, Policarpio, Carmelino Lopez Jr., Emmanuel Turla, Flora Gozum, Jose Nulo Jr., Cirilo Pasencia, Rodolfo, Estelelita, Jesusito Jr., Consorcia, Marcelo, Maria Lourdes, Enedinia, Rowena, Paterno, Vicente, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Ronnie, Pido, Jesse, Nuring, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Rowena, Leonardo, Crescencio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, Alfredo Jr., Maria Catalina Sr., Heriberto Jr., Rafi, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria Juana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Camilla, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Paul, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Valenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jess, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Amilcar, Medalla, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Jacinto Junior, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angelo, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan ta na naman pu ing atlung novena para king Birhen ning Milagrosa. Kapamilatan na pu niting atlung aldong pamitipun tamu at pamanalangin, anyaduan tamu king Birhen, king magmilagru ya sana king bie tamu. Saupan na katamu kaniting pandemyang araranasan tamu, at mialiwang kapagsubukan at kasakitan daranasan ta king bie. Lumawe tang mipmung pag-asa ampon kapanayan king Dios a lugud at mamantabe kekatamu. Tahimik ta pu saguling anyaduan iting malukang intensyon para kekatamu, para karing familia tamu, para kaniting parokya tamu, at para king mabilug tamung balayan. At ba tamung maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, yagkas ta saguli ing kekatamung pamanisi at anyaduan ing pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu ya ing dalan painturu king kabiasnan, at ing pamibule king diwinu mung pamalak ya ing panyulung king katutuan. Ibuklat mu sa ring mata mi karing dapat mi, ding balugbug mi king suala ning aus mu, ban ing balang dapat mi maging karagdagan ne ning pamakirake mi king bie a alok mu kekami. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, miglalawe ku at ikit ke ing maputing biga. Makalukluk ya babo ning biga ing metung a lelangan a lupang tau. Atin yang koronang gintu at atin yang tatalnan a lait a mataram. At atin pang metung a anghel a ikit kung linual king templo, nganang migsalitang masikan king makalukluk king biga. Gamitan mu ne ing kekang lait, mupul na ka, uling ing oras ning pamamupul dinatang na. Matua na ing palutan king yatu, inya itang makalukluk babo ning biga, ginamit ne ing lait na, at mepalut ing pupul king yatu. At atin pang anghel a ikit kung linual king templo ning banua, atin ya namang tatalnan a lait a mataram. Ibat king altar, linual ya ing metung pang anghel, ya ing manibala king api. Nganang migsalitang masikan king anghel a ating lait a mataram. Gamitan mu ne ing kekang lait, at pupulan mu na la ring ubas karing ubasan ning yatu. Uling malulut na la, inya linual ne ing anghel ing keyang lait. Pinupul no ring ubas at inatsa king pipamaslan ubas. Ya pin ing mua ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, daratang ya ing Ginu bang ukuman ne ing yatu. Ulitan taya pu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu, king mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Pakibat pu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Bustan yang tumula ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle at ding sablang tanam da tumula la. Kanita ding sablang dutung ning kekawan, dalit la uli ning tula ra. Pakibat pu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Potang datang ing Ginu bang magari king yatu, pamahalan no ring tau king alang pamangabiran at king mitmung katuliran. Pakibat pu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karing tau ing sintingan na ning templo, ing sintingan a babie ring marmol a ding ain a pigkalub da ring tau. Anya sinabi nang Jesus, ding akakit yung den, datang ing panahun, metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangabaldug la ngan king gabun. Kitnan de i Jesus, Maestro, kapilan malyari iti, at nanu ing palatandanan king pangatupad na niti? Pekibat nang Jesus, Mingat kayu, at e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku at sumabing, Aku ing Kristu, at ing panahun dinatang na. E kayu pailigalig nu makabalita kayung gera at rebolusyun. Kailangan ing mapalyari pamu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan miras ne. At ngana pa karela, ing metung a bansa lusuban ne ing kalupa nang bansa, at ing kayarian lumaban ya king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan a ayun, danup at salut karing miyayaliwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage at mangaragul a tanda a manibatan banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ini pung mapilan a aldo, e ku pu balu bakit parati kung mapagal panamdaman, parati kung mipapatudtud, parati kung danupan, parati kung matamad. At ining mengalabasan a aldo, manibat napun, angga pu ngeni, penusignan ku, tamad-tamad ku, kera-kera ku. Uling pin pung feeling ku mapagal. E da ko pu sisisian at e ku mag-complain. Siguru, talagang matua na mu. Magkunwari ku pa rin 40 na ku, maski pa 20 ku pa. At buri sabian ita 60 na ku. E da ko pu sisisian at parsalanan, buri ku ing gagawan ku pu, masuelu kung pagmisa da kayu, masuelu kung abayan da kayu, at tatagunan ku nanu man pung okasyun tamu. Mu pin neng kai dakal ku amimiss. Like alimbawa, pasensya no pu retang mintanan ding abak, bala da misa. Panupaya yu pu, patawaran yu ku nung e ko makiramdam. Sinabi ku niyan Domingo, gatpanapun ing misa magumpisang Martes. At panupaya da pu ring dalakitan, mig-anibersaryu la nandin, e ko man apuntan. Pero dakal pu salamat ketang bangus pepadala yu. Ing metung pung amanu keng ebanghelyu na buri kung pigunaman tamu, ngana ning Ginu, katadung beses ne binggit, datang ing panahun. Datang ing panahun. Itamu pung ordinaryung tau, ita mu ing panghawakan tamu, ita mu ing tatalnan tamu. Mitmung pag-asa, datang ing panahun. Mitmung kapanayan, datang ing panahun. Ne? Itang balamu magtagumpe tamu, datang ing panahun. Minawa tamu, datang ing panahun. Milaya tamu, datang ing panahun. Mawala ya rin ining buluk a gubyernu a ini, datang ing panahun, datang mu rin ing panahun. Salese kaming familia, datang ing panahun. Balamu yang panghawakan tamu. Atin tang kanta keng itang Pilipinu. Itang kantang ibon man may bayan man, darararan, at bukas ngana, bukas man lalaban din. Ayan. Itang puntu na, datang mu rin ing panahun ngana, magitang malaya. So, yan tatalnan tamu pu ita, datang ing panahun. Yaku, mamagasa ku, datang ing panahun, masuelu kung kayabe da na kayu mu. E ku na obligasyun pagmisa da kayu, pagmisa ku ring mete yu. Itang makanyan, datang ing panahun, at ikayu mu rin, mamagasa kayu, datang ing panahun, deng anak yu, akayabe yu la rin. Datang ing panahun, ikayu nang aduang miasawa, lukluk na kayu mu. Datang ing panahun, akit ta ya rin ning Dios. Datang ing panahun, mayari na rin ing bagyu, mayari ning egana-gana. Datang ing panahun. Itang makanyan. Pero ning kai, maging ya pung sanhi ning false hope. Itang balamu, magtiis ta na ngeni, datang mu rin ing panahun, magbayu tamu. E pu makanyan ing amanuanan ning Ginu. E pu makanyan. Buri ning sabian potang datang ing panahun, itang paninapan tamung panahun a ita, dapat malilyari ne ngeni. Dapat araranasan ta ne ngeni. Datang ing panahun, mawala mu rin ing bagyu. Ay, bay, ngeni araranasan ta ne ita. Kayari-yari na pa ning bagyu, ngeni masuelu ta na, marimla na ing hangin. Itang makanyan. Datang ing panahun, akayabe ke rin ing asawa ku. Ay, bay, kayabe mu ne ngeni. At balang kai, miluluklukan kayu at mipapagkwentuhan. Datang ing panahun, milabas la rin ding anak ku, ay, araranasan mu ne ngeni ita. Dintang na ing panahun na kayabe mu la ring anak mu. Luluguran da ka, kaluguran mu la. Yaku, e ku manayang datang ing panahun mag-retire ku mu rin. Ali, dintang na ing panahun na masuelu kung kayabe da kayu, masuelu kung pagmisa da kayu, masuelu kung akakayabe da kayu. Datang ing panahun, wa, panayan taya, pero sumangid na nita, dintang na, ditak-ditak ing panahun a ita. E ko magmulalang manayan datang ing panahun, pota mate na ko kanita, yu naranasan ita. Ing gawan yu ngeni pa, danasan yu na, panamdaman yu na, pilasan yu na. Itang panahun na panayan tamu, malilyari ne pala ngeni. So, kaybat na nita, mapagal ku pa rin magmisa, mapagal pa rin tutuparan deng obligasyun ku kekayu, pero atin na kung aliwang panlalawe. Ngeni, masuelu na kung pagmisa da kayu. Masuelu na kung abayan da kayu. Masuelu na kung miluluklukan tamu. E ku na panayan potang mag-retire ku. Ngeni pa, feeling na kung retired, uling kayabe da kayu. Ita ing amanuan nang datang ing panahun ning Ginu. E na panayan datang ing panahun na akit yu kung titipa ibat banua, maghari kekayu, ali, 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 ali. Dintang na ing panahun na maghari ya ing Dios karing pusu tamu. Dintang na ing panahun na minsan aranasan taya ing Dios, ngeni araranasan taya, keng daratang a Pasku, mas aranasan taya. Ing Kristiyanu kanu, mabibie ya, tinangaus keng English kanini, in the future, na milyari na, pero e pa milyari. Makananu ita? Mabibie ya keng bukas na milyari na ngeni, pero e pa malilyari, uling bukas ya pa. Okay? E yu ne pu panayan ing banua. Gawan yu, keti pa king yatu, banua na potang miyabe-abe tamu. Anya pu kanu king banua, e, ali tang, detang e ta dating gagawan, agawa tamu, detang pagnasan tamu, matupad na la, ali, ali, ali. King banua pu kanu, akit tamu mu nanu talagang mahalaga. Nanu talaga ing mahalaga. Na ing mahalaga, aliwa itang manintunan tanang manintunan. Ing mahalaga, ing miyabe-abe tamu anggang tuyu ya mu. E ta maninap king banua, maging manawa tamu. Danasan yu na, keti pa, matula tang milalabas, maski simple mu. Ating amanuanan ning Ginung datang ing panahun, pero ngeni pa malilyari ne. Nya karas banua, e tamu akit na, "Ay, salamat miras mu rin." Ali, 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 ali. Karas banua, akit tamu, "Ah, ini pala ing importante. Itang gagawan ming mifafamilya, iya pala ing importante." At ngeni pa, aranasan ta ne ita. Ngening COVID, ngening maka-lockdown tamu. Ay, kasuelu ku, abe ku ring anak ku. Ay, kasuelu me, miyabe-abe keng mamangan. Ay, kasuelu ku, makayaus ku, akakasabi ke ing Dios Ibpa. Iting panahun na datang pa, pero malilyari na ngeni. Amen? Amen. Anya ing tune Kristiyanu, balu neng gawan banal, balu neng dapat balu yang papagbanalan, ing balang pinandit ning bie yu. Dapat araranasan taya at akakit taya ing Dios king balang malilyari king bie tamu. Ban kanita karas ta banua, e ta na mabigla. Nune tangalan ta na mung mitmung kapasalamatan, ing panualan tamung tutu pala manibat pa kanita. Dintang murin ing panahun. Amen? Tindian ye? Ganga ku like. So, talakad ta na pu. At pasalamat ta king Dios, karing panahun miyabe-abe tamu, karing masayang penandit, akakatab mu taya ing balang metung kekatamu, araranasan taya ing Dios. Karing dakal a penandit, simpling penandit, megitang masaya at kontento king bie tamu. Karing importanting penandit, dintang ne ing Dios busal tamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Lino ampo i Eileen Joyce Ponio, ding kapatad tamung mag-birthday, i Benjamin Logrosa, Ernesto Angeles, Jacob Columna, Isaiah Between, Kathleen Ortiz, Felix and Felicidad Gagi, John Andre Soriano, Mark Allen Between, Jasmine Francesca Bustos. At para pu king kapayapan ning kaladua nang Emmanuel Turla, at para pu karing anak nang atsing Lani Cruz, at para pu karing organisasyun, lalung-lalu na itamung devotos ning Virgen Milagrosa, deng Children of Mary Immaculate, ding dalakitan king karelang 5th year anniversary. Tahimik tala ngan ipanalangin king Dios, kayabe da ring personal tamung kayaduanan. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka karing dakal penandit, mekaranas keng lugud, tula, pakalulu, pamantabe ibat keka, kapamilatan da ring familia mi at mialiwa ming kakaluguran. Ibuklat mu ke pusu king panahun a daratang na malilyari na ngeni busal mi. At sana balang penandit akakatab mu da ka, ikang Ginu mi at Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang yayampang mi ing kekeng ain, ipagkalub na sa ing kaligtasan ning pamanyamba king espiritu at katutuan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang matulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, Keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Bali pung 30 days na mu, Pasku na. Datang pu at malaus ya ing Pasku. Ita pu ing panwalan tamu. At bayu ita pu, sundu taya iting novena tamu para king Birhen ning Milagrosa. Bukas pu, Miyerkules hanggang Huwebes, hanggang Biyernes, 5:30 ning gatpanapun ing misa pu. Okay? At yeah. Kaybat ken tutuking Sabadu, Domingo, mumuna na pung Domingo ning Adviento, ning pamanaya king Ginu. At itang Domingo nga ita, agkatan da ko pu, kaybat na ning misang alas 6, mika pamag-aral tamu tungkul keng banal a misa. Ita mu pu, dakal pu salamat, talakad ta pu. At tahimik ta pung mipapanalangin king Dios, anyaduan tamu ing saup at pamantabe ning Indu ning Milagrosa para karing pamibie-bie tamu pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Birhen Milagrosa, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Manyad ku pung ditak yung panalangin para karing intention ku pu. Dakal pu salamat. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.